Niste bili Jensija HD, kao što danas imamo novu epizodu FIFA 15 Ultimate Team. Da vidite sad naš tim i se poboljšao. Ne znam zašto ovo stoji tu, ali kako mi ti ote, ali bolje ovako. Kupili smo Kolarova, Srbendu i Tiotea. Evo, ajmo da ovako bilo. Nešto se vezano s skladu, sam morao da ga namještam, vidim da je sad malo bolje nego što je bilo. Sad mislim imam nekog dobrog GRB, sad da provjerim. Ćemo da provjerimo. Remora. Pozicija. RB. Bilo koja RB za ne vidim. Dobar je. Neću se žaliti. Stavio sam njega, pošto nije naša liga, da igramo napadača. Sad sam bio 7 čemistra, bio je manje. I evo sad da piše svoj 5. Aha, nije. Vjerojatno smo uvijedili na Starter Cup, izlazala turnamente i Didot. Šal, on igra našu ligu LB. Zamjena za Kolarova. Pa brz je. Imamo Didota, crno. Nije naša liga. Prvo bazi i kontrakt. Da, ovo vidite košta. Imamo 3 silvera i jedan broj za ne mislim da tu imamo prvo silver. Prvo silver je kit. Tako. Jede naša liga moća. Ajmo drugi silver pack. Muller. Još jedan Muller. Muller. Njega već imamo. Ko zlatlerice ruke. Dobro, savali klub. Ajmo, treći balon, ovaj silver pack. Kako mi se zlatni. Da imamo Evans, Turan. Dobar kom. Milanić. Gdje tebe nađe. Dobro, nemam plakata, savali klub. Ostao brancanih pek. Nek mi se prodam ovakvih Pixela. Ajde, ovo je dobar pejs, što je. Došlo ovo sela. Sada idući u klub. Klub, vidimo što imamo Full Vikings. Nešto zanimljivo, neki dobar kit. Ovaj klub je taktiv beton, a ovaj kit, ovo je taktiv, a ovaj kit neki zanimljiv. Budemo lepši. Sa svuda, sviđa se gleda. Nije klubu došlo. Genua, a vidi kit, ne. Getafe. Belgrade. Brigham City. Tako naša liga. Dobro, to je to. Konsobale. Kako si ti rekao konsobale. To make active. To tako. Pesto. Imamo i Bruca. Sjeda, vidite, mogu staviti. Da nije pogledati. Neći naš najbolj. There are no play. Završi me na free. Mnogo nam je dao.
Nadzor kontrakt. Što tajniš? Dobro je to. Malo nas je to. Plek. Sad što sam kupim kod linko na fale ribolovac. Čekam što je koji je na transfer listić. Morata nam je transfer listi. Što? Ovo se to listi. I don't know, Milija, pusti, vidješ kasnije. Izvan snimanja. Već kupim, daj. Koliko bilo kako piksel, sve. Moram ću da mogu mnogo morata. Imamo čak market price, morata je rente isti. 9.000, 5.000. Onda ima informjar skako. 5.000 najmanje. Duplo. 5.000 izgleda. Hoću uzeti morata. Hoću uzeti da rentara, ajde neko voli da morata, stavit ću iću povoljan i neću ga baš mnogo staviti. Možda nisam baš siguran, a neće se prodati. Opa, 400, najmanje ga sam šepa u. Vergas. Guzman. Date prezime. Ko će date prezime? Guzman. Jedan. Ili brati njom pis. Taj brže me. Svi se brže mene. Evo Guzmana. 3,5. 200. 300. 1000. Čekam ga. 1000. Bolje po piksela ću ga. Moram časkom da stavim pauzu. Kada ćemo sad? Ja sam nastavio. Čekaj da pogledam. Ja sam nastavio zbog ovoga. Odlučio sam da ćemo uzeti na ovom desnom krilu Walkera. Gledao sam Power 4000. Hoću njega. Opto će nam dati. Walker ima dobar pace, ima slab defending, ali ima dobar psihikal. Pa sam se zato odlučio za njega i bajnao sam ga. Upravo sad gledate. Yes, i evo imamo ga, storat ćemo ga tu. A što se tiče onih što smo bili na transferisti, brzo smo svega. Mata za 3700, ovaj za 1000, bio je jedini. 1000 ću, sram ga bilo. Sad ubacimo našeg Walkera, pešadiju našeg pešadinca. Ajde možda. Čekaj, evo znam tamo zapravo. Bacim tebe. Pick swap. Gdje je sad? Ovo je Guns. Walker da nam chemistry i rating. Tako da ti, ovo je još uvijek na renti. Ne da što nam daje chemistry, ali vratno kada bacimo nekog novog CM, a gledaj sad da promijenimo bok. Dobro je ovdje sad. Štijak ti će stoje budeš tu. Pošto je s ovim daje žuto. A zašto ovaj nije Italijanac? A zašto ti nisi Italijanac? Dakle, bilo postavljam. Postavljam. Ne diram.
Dobro, to je to. To postavimo. I sad idemo da ima tako nešto što trebamo tamo. Aha, kod treba naći. Bronza pojas, baja bronz pojas. Kontakt. Dobro, daću. Jako me treba kontakt. Kontrakt treba tebi. Konsubale. 86 kontrakta, jo. Ma toko na gama. To je isto treba. Konsubale. Kakva master liga je smo pali? Konsubale. Kontrakt. YouTube. Be happy if you live. Sad imamo kao odvoklenovat ćemo, rekvardovat ćemo se. Sad ćemo otići da storamo u store pa da ćemo kupiti back gold contact player. Black. Gledam tako. Evo sad, to smo dobili nešto ne treba. I ja dotićemo da igrati jednu utakmicu. Da, pobjedili smo sezonu, sad smo mislim u diviziji. Šta piše ovdje? Max Team. Kako nešto im rating? 77, brate. I bacimo nekog ovog igrača i odmah će pasati. Došlo bi mi vidim. Izbacimo neku dobro. Izbacimo neku online se jasno, pošto smo svi rekli što se tako smijeli. Izbacimo nekog dobrog igrača. I sve ostane isto. O njega kad bi izbacio. Sad je kada kad bi njega izbacio nekog sve obacio. Ono isto. Gleda to što je kad bi gledao. Isto. Ajde. To baš moram tu da idemo. Ajmo okoće. Divizija 8. Divizija 9. Pojelo sam sam divizija 8. Vidiš što je tim. Ajde, we have a nice team. Čekaj mi kako sam snimam. Ja, već 13 minuta. Ajde, vidjet ćemo jednu utakmicu. 6 minuta i završamo utakmicu. Da izbrem da kraja programa na YouTube i sve ostalo. Već evo sam igrao Fruit Simulation, a da novi stvari. A vidite sad manje laga, pošto Siniši, mnogi su mi rekli u školi, sve to naliko laga, pa kad snimam i kada Siniši shaream screen. Pošto FIFA koristi internet. Evo, ako se ovo baci. Boji se ovo. Gdje? Isključimo ga. Isključimo internet. Signal. Mislim troši internet. Ajmo da sad malo brže. Barton. To. Idemo. Ajde koliki TP i sad. Kaži se. Evo te. Malo si slabiju. Hvala. Volkeru. To. Šut. Konju. Omaši. Gol. Nasmit. Nasmit.
Fernandez. Mora laga ovako, ne znam kako da. Vidjet će ići ostalo Pixel, ali išao da. Vidjet ću kad budu komentari. Idemo. Let's go. Idi Smith. Idi. Sam proći, šutni. Jo, ne Smith. Dobar korner. Nije korner. My ultimate. Mi ultimate. Kluba nije loša. Ćemo povuk li zove kako treba. I na kraju ga baš imam. Mogu sam golman dođe. Idemo. Brighton. Kolarov. Sebenda našao. Srpska Sebenda. Jok, bit će muslimanski. To Kolarov. Gdje je spio s Kolarov? Kolarov, idemo. Idi na centar. Kome je izgledao drugo gore? Volker. Da s njim bilo gledali. Da mi se sudarili. Ne znam da kriza, gdje je Baritona, i Bartona. Ona ne ujeda. Idem, tu, sudjo, sviraj kraj kapitašan. Sudja, stignu. Važno. A kad sam pobjeđivo, sudja, koji mi je dao Markedora tima. Kad sam igrao na World Class, pobjedim 5-0, 7-0. Pobjedim 2-0, ovdje sada mogu ga pobjedim 1-0. To. Barton. Idi, to, dodajem loptu u prostor. U prostor, ne u igrača. Velika je tu razlika. Hvala Bog pa si brz. Konju 1. Markedora Tinho. I Prdanina. Dobro je, nije. Na Boga mi je. Moram igrati ovu... Moram igrati online, to mi je sve. Samo iskudi sam dolar, da ću imati 5 14. Idi, ne Smith, neće biti Smith. Idi Smithu ih. Na Smithu ih. Smither Kalašnikov. Au, 3 sata. Sad ću loptu, da idem na stol. Ono Smithu jedan, Smithovski. Kako je to bilo? Opisao John Zay. Vidio, BUM! Baš lijepo. To je pomerio loptu, ne bi bio pokušao. Krasno. Ajde, prođi, ne Smith. Sudija, ubi mi igrača. Nije ovo ništa, sam izginu. Kome ti deda? Ne Smithu. Ima Smither jedan. Ne Smithu. Smith.
Sam do Izrael prođi. Idi, brž si. Tebe kala. Bum. Mada. Neš ti ostati živ. Tamo počeo slavimo. Sad ti ju. A gdje nađe to ba? Evo naš. Ne Smiter, hat-trick. Niko mi je radi hat-trick. Ne Smiteraš. Idi brž si. Ono ti sko raketić. Zaobiđe ga. Ko? Mačku. Malo silak. Onako ne znam. Dosta ne rekao. Dobit ćemo na kvar. Dobrze. You man have a trick. You have nothing related later. Kao, co smo tu govner. Zavisno povolio sam. Mativ. Sad ja mislim da imamo tu vode. Nismo još. Nije važno utakmice, majke. Dobro, to je za ovu epizodu. Like, subscribe, share, comment i vidimo se u sljedećem epizodu.